Nĩna wĩkwatyo kana waamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalĩvũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ wa matukũ 28 mweinĩ wa kana mwaka nĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩmwe kwa ĩmwe twambĩĩa na vilingi wa maũvoo. Ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwavetanga ũkũlyo wa kũtũngwa ovisinĩ ta mũnini wa President vandũ vake kwenda aĩvwe na kũvetangĩwa mavĩtyo ala wakonanĩtw'e namo aivetangwa ovisinĩ nĩ koti nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyaendeea kana kĩla kĩendeeie mũthenyanĩ wa ĩyoo kotinĩ wa Milimani. Atetei ma makoani ma Rigathi matongoew'e nĩ Paul Muite nĩmawetie kana kũvetangwa kwa Gachagua kũyaĩ kana kũyaatĩĩa katiba, vala yu menda aĩvwe kyonthe kĩla wesaa kũĩvwa e ovisinĩ, kũkwata kĩla waĩlĩte kũkwata ta waĩ mũnini wa mũsumbĩ, vamwe na kũĩvwa kwa kũvetangwa ovisinĩ vate kũatĩĩa mĩao. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Ĩkoani yĩla yĩũkonia ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, na yĩla wathakisye kotinĩ wa ĩũlũ aileana na kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ, nĩyambĩĩa kwĩthukĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na vala Gachagua kwĩsĩla kwĩ atetei make, wavetanga ũkũlyo wake wa kũtũngĩĩwa ovisinĩ ũũ kuma kotinĩ ũũ, na vandũ vake yu eenda kũĩvwa mautĩĩo make ma ĩvinda yĩla waĩ mũnini wa President. Vala kwĩanana na atetei make nĩ kana kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ ũũ kwa ũvathũkanu na katiba. To that end, His Excellency Rigathi Gachagua amended and served his re-amended petition dated 13th of August 2025, in which further re-amended petition, he abandoned the prayer for reinstatement. It is our submission that Article 151 of the Constitution is fully applicable, and I invite your lordships and your leadership to have a look at that Article 151. Paul Muite, na ũla nĩ mũtetei wa Gachagua, nĩwatũla mũtĩ mbunge ya katĩ kwa kũema kũtwaĩĩsya ĩseso ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kwelekela kũmũvetanga Gachagua kuma ovisinĩ, na vala waweta kana ĩseso yĩĩ ta yakũniwe na kamwene na kũmwonea Gachagua. The National Assembly conducted a public participation exercise on the 4th and 5th October 2024. However, the exercise was not adequate or meaningful. The exercise did not provide the public, for example, with the deputy president's side of the story. Muite nĩwakũlya nĩkĩ mbunge ya Seneti na ĩla ya katĩ yamũkuthũie Gachagua kuma ovisinĩ na mĩtũkĩ, aiweta kana ta vaĩ na mũsukumo kuma nza wa kũmũvetanga ovisinĩ ũũ. The rush from the word go that the entire process was conducted by the National Assembly through to the Senate, breakneck speed, lightning speed. And the question that arises is, why this speed? Ĩkoani yĩĩ yĩkaendeea matukũ 7 na 8 mweinĩ wa katano. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Atongoi kyamanĩ kya ODM nĩmavũthĩĩsya kampeini sya ngalĩko ya ũlei kauntinĩ ya Mombasa na maikũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũkengwa nĩ siasa sya ngalĩko ya ũlei na ila meũweta kana ivanĩĩte kũmaany'a ene nthĩ. Mwene kĩvĩla kyamanĩ kĩĩ kya ODM Gladys Wanga na mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kĩĩ Abdulswamad Sharif Nassir nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa ũlei kũweta kana nĩvavalanĩtw'e nĩ President William Ruto. Angelina Mose nake nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala methĩwa mayĩkĩa ĩvia ya mũsingi ya waki wa sivitalĩ wa Level 4 ngalĩko sya Kongowea sub-kauntinĩ ya Nyali, atongoi aa nĩmavũthĩĩsye vanene ngalĩko ya ũlei ĩtina wa kũtwaĩĩsya ndambũka yoo kauntinĩ ya Mombasa, maiweta ta matanaĩ na agenda ya kũmatea ene nthĩ ateo nũmangano. Wengine wajigeuze wao wenyewe waingie katika ODM. It is my advice to them, kwa sababu watu wa Mombasa na Kenya kwa jumla, hii siasa ya ukabila imepitwa na wakati. Nimeona hapa ile mambo ambayo kwamba wameongea ni ndevu na sijui mambo mengine. Sisi tunaongea mambo ya afya na mambo ya kuleta Wakenya wote kwa pamoja. We will not allow tribalism. Wamekuja, wameenda, si tunaendelea kuvuta pumzi. Ile pumzi mbaya ambayo kwamba walikuwa wameileta, upepo umeingia, umetoa pumzi ile mbaya. Sasa hivi we are breathing fresh air once again. Na wale ambao walikuja hapa juzi, walikuja hapa Kongowea na kwingine, na yale ambayo wanazungumzia, wanatafuta individuals na wanatupa matusi. Wananchi hawana haja na hiyo. Wananchi wako na haja na yale mambo ambayo yanawahusu, vile afya itaendelea, vile masomo itaendelea, na vile Wakenya watakuja pamoja, si kutenganishwa. Kwa hivyo, hao vile wamekuja hapa wamescore zero. Wajue tu wameenda na wamewacha zero hapa. Hakuna progress. Nĩmamakũlya ene nthĩ maikavikĩe kũlulutĩtw'a nĩ siasa sya ngalĩko ya ũlei, vala aingĩ mavũthĩĩsya ũneeni woo wa kũweta kana ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA ĩyĩ na matunda ĩvikĩĩte kũsyaa. Hakuamini ya ukabila, hakuamini ya watu kuwa shareholders na wengine wasiwe shareholders. Kwa hivyo watu waweze kushindana kwa mazuri na yale ambayo kwamba wamefanya na yale ambayo kwamba hawajayafanya. Sio tunashindana, mtu anaongea habari ya ndevu, sijui anaongea habari ya nini. I think that is not the way this country needs to be able to go, and we cannot have tribal polarization of this country. It is totally toxic ya kuwa mtu anainuka na anaanza kusema sijui huu ni kabila hii na huu ni kabila hii. Hii Kenya sio ambayo kwamba tunaitaka katika maeneo yetu. And we are going to be able to prove that wrong. Atongoi aa nĩmaendeea na kũthingĩlĩĩla kana ngwatanĩo yoo na kyama kya UDA nĩ kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Kila mmoja atapimwa na mambo yake. Njoo hapa tupimane, nimefanya nini kuhusu afya, nimefanya nini kuhusu elimu, nimefanya nini kuhusu nini. Gladys apimwe kwa yale ambayo kwamba ameweza kuyafanya, na kila mmoja apimwe kwa yake. Ya pili ni kusema ya kwamba chama cha chungwa kiko imara, na unaweza pata wapita njia, kila soko kinaweza kuwa na mwendawazimu, aende ajizungumzie, aseme kwamba yeye ni kiongozi wa chama fulani. Sisi wote tunajua chama cha ODM kiko na njia na namna ambayo viongozi wanateuliwa katika nyadhifa tofauti tofauti. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Alimũ ma sukulu sya sekondari na sya mũsingi kauntinĩ ya Masakũ yu metũla mũtĩ mbunge kwa kũema kũthĩnĩkĩa wendekethyo woo wa kwongelwa mĩsaala mbungenĩ. Maineenea nthĩnĩ wa maandamano ala matwaĩĩsw'e kũu mũthenyanĩ wa ĩyoo mũsyĩnĩ wa Masakũ, alimũ aa nĩmawetie kana mbunge yĩna ũtonyi wa kũsukumĩĩa mũvea wa kĩnandũ kũvatha ilovia sya kwĩana kwa TSC nĩ kana alimũ mongelwe mĩsaala. Ateo mbunge nene vamwe na ĩla ya Senate iyaĩsa kwosa ĩtambya mbesa isu syĩsĩthĩa nĩsyongelwa. Na ĩndĩ Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Maineena kavindanĩ kala matwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Masakũ, alimũ aa ma junior secondary nĩmatũla mũtĩ mbunge nene na ĩla ya Senate kwa kũlea kwĩkĩa mwĩao wa alimũ aa kwongelwa mũsaala, maiweta kana mbunge ĩna vinya wa kũvĩtĩthya mũtalatala ũũ wa alimũ kwongelwa mũsaala kwĩsĩla nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC. Tunaomba wabunge wetu waketi, wa allocate funds to our Teacher Service Commission so that they confirm the 44,000. Tunasema the people in parliament, mmekuwa kwa mikutano mkiongea about interns, na tumewaambia msije kwa mikutano tena, na ninarudia, hatuwataki muje kwa matanga kusema ati mta confirm. Walimu watakuwa confirmed after you allocate funds at the parliament. We have given you the powers. O wĩ vo, Alimũ aa nĩmateta kana o na amwe moo ala matwaĩsye ĩseso ya kũmaka mũtiani mwaka mũthelu mainesa kũĩvwa mũsala woo nĩ selekalĩ, maimenda selekalĩ kũthĩnĩkĩa vata ũũ kwa mĩtũkĩ. Lazima wajisimamie, lazima wapewe autonomy ya kujisimamia katika shule zao ili waweze kuendeleza kazi yao vizuri. KUPPET power! Pia tunajua kwamba kuna walimu ambao walifanya kazi ya kusimamia mtihani, invigilators. Kuna walimu ambao ni supervisors. Kuna walimu ambao ni center managers. Walifanya kazi hiyo chini ya udhalilishi mkali zaidi, na hata leo miezi 5 imeisha, hawajalipwa. Tunasema kwamba examiners power! Yu alimũ aa nĩmaweta kana methĩĩtwe maikengwa nĩ selekalĩ kwa ĩvinda yĩasa ĩũlũ wa kwongelwa mũsala, na mũsala ũla methĩĩtwe maikwata nĩ mũnini kwĩ mavata moo, mayathana kũlea kũsyoka wĩanĩ mũvaka ĩla selekalĩ ĩthĩnĩkĩa vata ũũ. These are guys who have gone to school, they are graduates and they are earning 17,000. 17,000 cannot give, it is not enough for their upkeep. Na tunataka kusema tumekasirika kwa sababu tumebebwa ufala siku nyingi. Tunaahidiwa kwamba tutapewa kazi lakini hatupewi. Tunaitwa interns na tumehitimu. Intern sio jina letu. Tunataka tupewe permanent job. Tuajiriwe kazi permanently. Na hatutarudi shule kwa kuambiwa, tutakonfamiwa. Tutarudi shule kwa kukonfamiwa kwenyewe. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Tũve maũvoo meũkonĩa kĩsomo nĩ kana wĩto nĩwaumwa kwĩ asyai vamwe na ndongoi kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti kauntinĩ ya Makueni kavindanĩ kaa amanyĩw'a maendee kũsyokethya masukulunĩ kũĩkĩĩthya kana vai mũmanyĩw'a ũnakosa masomo kĩsionĩ kĩĩ mĩsinginĩ ya ũnyivu wa ndĩvi sya sukulu. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũai wa ilovia sya NGCDF kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kaiti, Japheth Nyalita, kavindanĩ kala eĩvikĩte kĩsionĩ kya Nthonzweni wodinĩ ya KA, aithingĩlĩĩla ta mateĩsa kũleela ũthũkũminĩ woo kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata kana nĩmakwatwa mbau nĩ kana kwĩthĩwa na ũnĩ wĩna wĩkwatyo. Titus Makau na maũvoo aa. Nyalita aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kũneenany'a na ene nthĩ kĩsionĩ kya Nthonzweni, nĩwaweta ovisi wa mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kya Kaiti Joshua Kĩmilũ mũvangonĩ wa kĩla nyũmba ndikilii ta ũnengete ũito mũno kĩsomo kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmethĩwa na ũnĩ wĩna wĩkwatyo, ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya asyai mainanyamaa nĩ mathie ma sukulu. Immediately sukulu syavingũwa ũu, nĩtũũnengane bursaries sya secondary schools nĩ kenda syana sitũ syĩkale kĩlasinĩ. Kĩla ndonya request alimũ maitũ nĩ kana makwatĩĩe syana kĩlasinĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa namo nĩmasoma, tũinengane bursary nĩ kenda wĩse ĩthĩa mũsyai ayĩkusya vanini, naitũ tũinengane bursary, syana sitũ nĩsyekala kĩlasinĩ. Tũmendeinie mũuo kĩsionĩ kitũ nĩ kenda wĩse ĩthĩa maũndũ ala tũendee na kwĩka ma ũthũkũmi namo nĩ ma reflect ũndũ vaĩlĩte. Tũinengane bursary, asyai namo nĩnĩsĩ nĩmekasĩte, nũndũ Kaiti nĩtwatwaie kĩsomo mbee kũlingana na mwĩao ũla tũnengetwe nĩ Mheshimiwa witũ Kĩmilũ, Joshua wa Kĩmilũ, kana kĩla nyũmba degree, na tũka realize kĩu ĩla twĩkũtetheanĩsya ta stakeholders ma kĩsomo, asyai, alimũ, naitũ ta ovisi twĩke kĩla kyaĩlĩte. Ĩngĩ nĩwaumya ũkũlyo kwĩ asyai na ndongoi ndũanĩ kũĩkĩĩthya vai mũmanyĩw'a o na ũmwe ũnatiĩlwe ĩtina kĩ-kĩsomo kĩtuminĩ kya ilovia kana ũndũ o na wĩva. Syana nĩsiw'e, machief maitũ ma make sure kana syana nĩsyasyoka sukulu nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nasyo kĩsio kitũ maũndũ nĩmathi nesa. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Nthonzweni wodinĩ ya Kee, sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa amũika nĩtwaĩsye walany'o wĩ mwanya wa kũvundĩsya amũika 3,000 maũtw'ĩka me kĩvathũkany'o wĩvo ũteleva wa mota na ngalĩ. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo na amũika Masakũ Mwandu, Doctor Consolata Mutisya, nĩ kana kĩĩ kĩendanĩtye na mwolooto wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu, Wavinya Ndeti, wa kũtetheesya amũika kũkwata maũtw'ĩka na kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati, vala namo amũika ala, kana amũika aa nĩmakathĩĩa ĩtambya yĩĩ maiweta ta yĩũmatetheesya kũkwata mawĩa. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo vaa kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Consolata Mũtĩsya elesye kana walany'o ũũ ũendanĩtye na woloto wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Kũatĩanĩa na watho ũla ngavana Her Excellency Wavinya Ndeti wathĩte mayouth maitũ kana akama train, kana akama empower. Mũvango ũsu nĩwendee. Nĩtũnoonie ma Machakos Youth Service mamina their training na menũka. Na tĩ kyumwa kĩĩ kĩnavĩtie, nĩtũnoonie ala mayouth 3,000 moosetwe in each ward katika training ya driving nũnambĩĩe last week wa Monday, after twa launch wa kanoya wa kyumwa kĩthelu. Nake director mũvĩanĩ ũũ Onesmus Ituo nĩwaelesya kana vena wongeleku wa ũtalo wa amũika ala mosetwe kũlika mavundĩsyonĩ aa ma ũteleva wa mota vamwe na ngalĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ũtalo wa amũika ala methĩĩtwe mainyamaa mũno nĩ kwosa mawĩa na maũtũĩka nĩmatetheka. Last year twakũnie 1200 youth, 400 ma boda, 400 ma driving, lakini yu Excellency nĩkwĩtha nũnonie mũika ũiendeew'a nĩ wĩa, nĩ skills ino, nongelie, yu twĩsomethya syana 1,000 boda, 1,000 driving na 1,000 digital. Kwa kĩtumi kĩu, Excellency noisye the skills ĩno ya driving na boda nũkwenda kũempower syana syake sya Masakũ nĩ kana wĩthĩe nĩsyakwata skills isu na kĩla mũndũ wenthe atonya kwĩ sustain na ala angĩ matonya kũkwata mawĩa. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala twatambũka isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o kũla amũika maendee na ũtwaĩĩsya masomo na kwĩthĩwa na ũneenany'a namo, vala aingĩ moo makathĩĩa walany'o meenda ũendee na amũika maikũlwa meyumĩlasye kwa wingĩ. Na naomba sana mama ukuwe na hiyo moyo, uzidi kuleta empowerment. Nataka tuendelee zaidi. Sasa mi nimesoma driving ya pikipiki, naomba next niende ya gari. Mama ametupea fursa ya kukuja tuweze kujua na to get those skills. So if you know you're a lady na uko hapo nje, just make sure you come for the project because it's free. Na najua wengi wetu hatuna that money to go to school. Maybe we get the skill, but mama ametupea bure na mama anatupenda sana. Kwa hivyo tukuje, we get the skill and we get the license. Ika ĩtiũtetheka na kwĩntha na license nũndũ yu twamba etwe mana vai mũndũ ĩtenaumya mũvuko. Kwoou twasya vu twĩntha twatetheka nũndũ atũie kyaũ, lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko, na ĩtwambĩĩe kwona maũndũ asu maendee. Na atongoi aingĩ mekalaa ivĩlanĩ, lakini vai ũmwe waaĩsa ona okĩlya amũika methe na kĩpawa ta kĩĩ mama watwĩka mũthenya wa ũmũnthĩ ũũ. Yu Minista Consolata Mũtĩsya nĩwakũlya namo ateti mavetange ũteti mĩlatinĩ ta ĩno, na elesya kana kũvikĩa vu, amũika nĩmaminĩte ũtetheka ungu wa mawalany'o me kĩvathũkany'o, wĩvo ũla wa MYS, na ũngĩ wonewa maũtũĩka me kĩvathũkany'o ta ma ũteleva, maũtũmĩi wa kompyuta, katĩ wa angĩ. Program ithi syĩyambĩĩa, ve andũ maetete ntheko kana siasa makona kĩndũ kĩĩ kĩyĩsa endeea, ona ndĩmina mwei ũmwe. Lakini yu, ona andũ ma Masakũ nĩmonete kĩndũ kĩĩ kyaĩ w'o, nĩ real, nũndũ ũkai kĩla village no wasye mwana wa mũsyĩ ũya e MYS, mwana wa mũsyĩ ũya nũnaendie driving. Nĩ kĩndũ touchable, kĩndũ ũtonya kwona. Kwoou, anasiasa yu nĩmakũlya, ketha ve ũsyĩndũ mũvũa, kĩĩ ti kya ũvũa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩw'o mũthenya wa mũthya wa ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ kwa wingĩ, na vala nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC ĩtwaĩĩsye ĩseso yĩu. Na yu kĩu kĩivika mũthya ũmũnthĩ nĩ kana mwaĩlu mwandĩko ũmwe wa atongoi ma amwaitũ kauntinĩ ya Makueni nĩwathuthya ene nthĩ ala mate na kula kauntinĩ ĩsu kũtũmĩa ĩvinda ĩla ĩtiele, ĩla nĩ ũmũnthĩ, kwĩyandĩkĩthya nzikayonĩ sya kũsakũa atongoi ala mekwenda ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete. Mwelũ ũla ũneeneie kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Yĩmboya wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ North, o ĩngĩ nĩwendie amũika kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kĩthitonĩ kĩĩ. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Nĩ kavindanĩ ka mathiko aa vala mwelũ mwandĩko ũendae nthĩ kauntinĩ ya Makueni na Kenya kwa jumla kũtũmĩa ĩvuso ya mũthenya ũmwe ũla ũtiele ĩseso yĩĩ ya ũandĩkĩthya wa kula kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ. Kũvikĩa mũthyanĩ wa kyumwa kĩvĩtu, ene nthĩ milioni 1.87 nĩmo maneyandĩkĩthĩtye ĩsesonĩ yĩu, yĩla yũvingwa wa kelĩ ũũ vala ĩlembeta ya Ũkambanĩ namba itatũ kwa kwĩyandĩkĩthya akũni maimbya ma kula. Ethe nĩwĩsĩ ndwaa register, ndwaa change kura. Kura. kura kũvingwa ũnĩ. Ethe nũsĩ wakũnĩie kura Mariakani, kana wakũnĩie Samburu, na ndwaavĩndũa, vĩndũa. Ndũkese kwasya, "Ĩ, ngakũnĩa Mwelu, ngakũnĩa Ngania," na ndwĩyo. Na ũendete kwĩwa wĩ Mariakani. Kwoou tafadhali twĩke ata? Tũvĩndũe kura. Nũndũ kura nĩw'o wasya witũ. O na ngaya witũ twĩ nasyo mbingĩ, no kura ĩsu yaku ĩmwe ũkuĩte. Ndũkakengwe ĩ mũndũ, ve andũ maendaa maasya, "Nĩ na andũ." Vai mũndũ wĩ na andũ, mandũ ma Ngai. Kura ya mũndũ nĩ ĩva? Ĩ, nĩ na andũ, nĩkwatĩte nzeve ya Safaricom. Nĩnũkwatĩe nzeve, vaingwa nzeve mũndũ ũkwatĩte. Kura nĩ yaku ĩva? O na kĩveti kĩla kyaku ndwĩsĩ kĩkakũna va. O na mwana ũla waku ũmwendete ndwĩsĩ akakũna va. Kura no ĩva? Enda ũkavĩndũe ĩsu yaku. Kavindanĩ kau Mwelu nĩwakosoa mũtuo wa kũtũmĩa mbũlĩli na amũika kũlikĩla mbũmbano sya ateti ala mateũkwata mbau kũu imakany'a kwĩvathana na mũtuo ũsu. Weew'a Gachagua avĩtĩte vaa na Kalonzo na wĩw'a ũtenda ũmwĩw'a, ekana nake kata. Weew'a Ruto avĩtĩlĩte vaa na timu yake na ndwenda ũmwona, enda mũũndanĩ, ndwani yuie, eka ĩavĩte. Lakini kũthi kũũngama, nũĩsa ũtũlĩlwa kũvana. Na nũĩsa kumw'a mbio. Andũ asu nĩ kũkumya mbio, makainayo. Na mũndũ ũsu ndakwĩsĩ na ndenda kũmanya nũũ. Ũkatiwa ũiseũkyalya ũtakaminana nakyo. Tũkũnei siasa syĩ mũuo na tũya syana sitũ syekane na ũtũndũ. Syekane na nyaũ? Mwelu aneena kĩĩ kavindanĩ kala wavika mathikonĩ ma Evans Wambua kĩsionĩ kya Yĩmbwe, Kĩkũmbũlyo North, kaũntĩnĩ ya Makueni, ũla mwĩĩ wake ũnakwamĩte mochari kumana na mũsyĩ wake kũkosa ilovia sya kũũngamĩa ngalama sya mathiko make vala ũnesaa kũthikwa kĩsionĩ kya Lang'ata mũsyĩnĩ wa Nairobi. Ĩndĩ ũla waĩ ngavana wa Nairobi, Mike Mbuvi Sonko, alikĩla katĩ kũũngamĩa ngalama ii e mũamba na Mwelu Mwandĩkũ. Mũtongoi TV kuma Kĩkũmbũlyo North, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngusanĩsyo sya ũtongoi wa aĩmi ma ngwatanĩo ya Mũka Mũkũũ Farmers Cooperative Society kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩsiendee kwosa mwolooto mweũ ĩtina wa maovisaa kuma maovisinĩ kana mũvĩanĩ wa ngwatanĩo sya aĩmi kana cooperatives kũtwaĩĩsya ũmbano vamwe na amemba ma ngwatanĩo ĩno. Amemba aa mawetie kana maina ũĩkĩĩku na nzama ĩla yĩ vo na wendi woo nĩ kũkwata ũtongoi ũte na ũlũsani kwa kwĩthĩwa malĩ yoo ĩendee ũtũmĩwa kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte sya ũseleke kwĩsĩla ũthoosya wa mavia na itheka syoo. Mũni Mũtĩsya nũkũlivoti. Amemba aya kwa ĩvinda ĩngĩ nĩmaweta kana maina ũĩkĩĩku na nzama ĩla ĩthĩĩtwe ĩtongoesye ngwatanĩo ĩno, kwĩthĩwa ve na ũlũsani mwingĩ na mawĩku maendee na ũkũsĩwa nthĩnĩ wa ũũngamĩi woo, ĩvo kũthoosya mĩũnda yoo vamwe na mavia ala meũtata manenganawe kĩmanyano na kũtia amemba ala ma ũkwati mũnini meavinyĩĩe. Tunataka kile tunataka na kile kinaweza kuleta jibu. What can bring solution? We have to sue them. Hicho ndicho mnataka, kile kitalete jibu la kudumu. Na jibu la kudumu ni kusema hatuna imani na kamati ile iliyoko sasa, na viongozi wetu wajue tunataka require proper tujuliwe mali yetu. Sivyo wazani, tujuliwe mali yetu iko namna gani. O ta ũu, mailena na ũsakũani ũla ũnatwaĩiw'e mwaka mũvĩtu mweinĩ wa 12, meũtata wĩna mathĩna maingĩ, kwĩthĩwa masyĩtwa ma andũ ala matũmĩkĩte vaa mamatiwa nĩ mathaũ myaka mĩvĩtu na maiũtata manakũnie kura. Kĩla wathũkĩtw'e kyaũ? Nĩmwetĩkĩla atĩ mũndũ mũkũ maseũvĩw'e tũkaati? Kakaati kaa ka mũndũ mũkũ kakaseũvw'a kala kabanji, na kainewa ila iveti sya malolondo syaumĩtw'e vaa nzambanĩ, na maivĩtũkĩthya kĩla kĩu we mwene ũtenda. Vaa onthe naku na nĩmũsomea anini. Na imalikile ũmbanonĩ, na moosa silingi 1000. Ĩĩ, wewe ũte ũkwatya ĩ. Ĩvuku yĩ vaa ũngĩ wonw'e ĩsyĩtwa ĩla tasoma. Mwene alikĩte, na akosa ngili, na akasaini. Naĩ wakũnie kula. Yu maovisa ala mevikĩte kũneenany'a na aĩmi aya kana amemba ma ngwatanĩo nĩmaweta kana nĩmaendeea na ũngama namo na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata aki, na kana mũvea wa ngwatanĩo sya aĩmi nũĩkĩĩthya kana vainethĩwa na mathĩna na ũtongoi wa ngalĩko ĩno nĩwalũngala. Hakikisha ya kwamba tutapata haki. Msemo unasemanga kwamba mnyonge hana nini? Lakini mnyonge ako na nini? Tukienda pale mbele, kuna mambo tumesikia. Moja yao ni kwamba ya uchaguzi. Kuna vile inaendana. Hiyo ni ripoti moja tutapeleka. Ya pili, Kuna vile pesa zinatolewa kwa hazina yenu kwa njia ambayo sio ngapi? Sio halali, si ndio? Na mnajua hiyo? Ndio. Kitu ya pili, kuna vile mashamba yenu inatumika kwa njia ambayo sio ya, hiyo yote tutapeleka mbele na tunajua kwamba tutapata haki. Hata kama ule anasema kando kando, unasikia watu wanasema mnyonge hana nini? Kuma kauntinĩ ya Masaku, Matungulu, nyie nĩ Tobuni Mutisya. Na mũthya nĩ kana maũndũ ma ũtalii kauntinĩ ya Mombasa meĩkwatiwa kwaĩla ĩtina wa meli ya MV Azamara Onward kũete atalii 630 na athũkũmi 389, na ala mekwĩthĩwa mayĩkala kwa mĩthenya ĩlĩ na kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya kwĩtanĩthya na kwĩloela nyamũ. Nzama ya maũndũ ma nthĩ sya nza mbungenĩ nene na ĩla ĩthokisye atalii aa nĩyathingĩlĩĩla vata wa kwaĩlw'a kwa isio sya kwĩtanĩthya na kwĩkĩwa kwa mawalany'o me mwanya nĩ kana kũendeea kũkwata atalii kwĩsĩla melinĩ. Angelina Musee na maũvoo aa kuma Mombasa. Maineena ĩtina wa kũmavokea atalii aa, ayumbe kuma komitiinĩ ya maũndũ ma diaspora mbungenĩ nene ĩtongoew'e nĩ Simon King'ara nĩyaweta kana nĩkũvikĩĩa kũalyũla ĩmwe ya mĩao nĩ kana kũĩkĩĩthya Kenya nĩyavikĩĩa kũkwata atalii kwa wingĩ kwĩsĩla melinĩ. Kenya sasa tumefungua Lamu, na kwa hivyo meli kudock hapa, meli kudock Lamu, sasa tumepata nafasi kubwa ya meli kubwa kama Lamu. Ukiangalia iko 17 meters down, hata ile meli kubwa kama ile inaitwa Elizabeth inaweza dock huko. Esha sehemu zetu za culture, za tradition, mbuga zetu za wanyama, kwa sababu hawa wakuja wataka kuangalia maisha yetu, cultures zetu, traditions zetu, wanaziona kwenye matelevisheni, lakini wanakuja kuzi experience. Ĩngĩ nĩmaendeea na kũthingĩlĩĩla kana yu nĩmakũendeea kũsukumĩĩsya kũkwatĩkana kwa mavalũa ala maĩlĩte nĩ kana Akenya mavikĩe kũkwata mawĩa melinĩ. Tumeona hapa leo umuhimu wa SID na tumeona pia, tumejionea sisi wenyewe. Tumekuwa tukiwauliza maswali mengi wale bandari. Hapa leo tumeona matokeo ya bandari. Kuna cruise terminal nzuri hapa ambayo East Africa nzima hamna. I think it's the only one in East Africa. Nchi zingine hawana cruise terminal. Cruise terminal iko Mombasa peke yake. Zaidi ya hapa nafikiria cruise terminal inapatikana Cape Town peke yake. Kwa hivyo kitu cha kufanya kama serikali ni kubidiisha pengine wafanye Kenya kuwa ndo yaitwa port call hub, yani wageni wanaingilia hapa na wanatokea hapa. Atalii aa yu nĩmakwĩthĩwa maitambũka isionĩ kĩvathũkany'o ũndũ ũla ũkwĩthĩwa ũikũna jeki ũkwati wa kaunti ya Mombasa. Furahi sana kuja kwa hii meli na itakuwa hapa kwa muda na wageni wataenda kuonea mambo ya culture na tourism spots ambazo ziko hapa area na tumefurahi sana. We're going on a safari today and see Mombasa. I'm really excited and thank you for having us. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ĩndĩ kĩlungu kya mũka nĩkĩendee, nũndũ ĩtina wa ndatĩka o nini nĩtha ndĩsyokethania nake Betty Salsha nthĩnĩ wa ũkava wa kelĩ wa kĩlungu kĩĩ kya amũka, ũkunĩkĩli wa mathangũ The Standard na Daily Nation. Kwoou ndũkathi vaasa.